Hey, salut, vous êtes bien sur la chaîne Old American Roads. Old American Roads. Old American Roads. Je bafouille un peu, c'est pas grave. J'ai décidé de faire une vidéo one shot, d'un coup, sans montage, parce que le montage c'est chiant, ça prend du temps. Et là, on est dimanche. Vous, c'est dimanche 19h ou plus. Mais là, c'est 16h et quelques. Donc je vais rentrer chez moi en Camaro et je vais monter la vidéo. Mais avant, je vais vous montrer tout ce qu'il y a. Je suis sur un petit rassemblement à Durfort. C'est le Sound of Wheels Festival. Il n'y a pas énormément de voitures parce qu'il a fait un temps pourri, mais il y a quelques pépites que je vais vous montrer. Voilà, ça c'est la mienne. Et là, on a à côté une autre Camaro de 1967. C'est la voiture du proprio de... l'ancien proprio de celle-là en fait. Le temps que celle-là elle était en resto, ben, celle-là, il avait celle-là. Et moi j'ai acheté celle-là. Et maintenant il a celle-là. Ça c'est une 67, une vraie SS 396, mais avec un moteur stroké à 401 cubic inch. Elle est superbe, je vous l'avais déjà montré. Avec des petits freinages Willwood, suspension Ride-Tech. Suspension incroyable avec injection et tout, c'est une vraie merveille. Après, qu'est-ce qu'on a? Oh, regardez cette petite beauté. Voilà, une Ford Model A. C'est très rare à voir d'origine en fait, qui n'a pas été bidouillé ou hot-rodisé. Même si les hot-rods sont très beaux, ça a son charme. Oui, une moto. Là-bas, non, là ça plie. Tiens, on va aller voir par là. Une petite Ford Capri. Et ça, qu'est-ce que c'est? Une Excalibur. Sympa. C'est spécial, moi c'est pas mon délire, mais c'est pas trop mal. Excalibur 20e anniversaire. Et là, une Corvette C3. Et apparemment, c'est la Batman, on dirait la Batmobile. Regarde cette gueule un peu. Waouh. Alors, un petit détail que j'ai remarqué tout à l'heure. Ils ont caché les manos derrière. Voilà, alors après, tiens, qu'est-ce qu'on a là? On va faire une petite entorse à Old American Roads. Je vais vous montrer des françaises. Une superbe DS break, ça c'est rare. Magnifique. Hein. Ah, la Plymouth Sport Fury. Je dirais de 1965 peut-être. Je sais pas, je suis pas trop calé. Elle est pas mal du tout en cab. Encore une DS. Alors je crois que je l'ai vue hier cette voiture en ville, mais sauf qu'elle avait un plateau derrière avec une Renault Ondine sur le plateau. Tiens, une Corvette C3 de 73, vous l'avez déjà vu dans une de mes vidéos. Alors comment on sait que c'est une 73? C'est très facile. Là, il n'y a pas de pare-choc en métal, et là il y en a un. Voilà. Derrière on a une jolie Jeep. Sympathique. Voilà, son petit charme. Une Porsche 944, pardon. 944 S. Une Mustang 65. Salut. Ouais. Celle-là je vous l'ai déjà montré aussi. Voilà. Tiens, un Ford F100 Custom Cab de 59 je dirais. 58 même. 58 on les reconnaît avec les clignots qui sont là. Ça t'en va? Et bien vous allez entendre le petit son du V8 289 de cette Mustang. Voilà, pour faire plaisir à ceux qui veulent entendre du V8. Tiens, regarde, hop, par derrière. L'autre. Ah ouais, je paraissais derrière. Je suis en train de faire une vidéo, je vais même pas monter, on va la montrer comme ça, sans montage, sans coupure. Voilà. Ciao. Ah, c'est un joli bruit. Alors, faut pas trop se mettre derrière parce que ça crachouille. Yeah. Ah,
il y en a une autre. C'est la Corvette qui a démarré. Alors on va aller voir par là-bas maintenant. Un petit rab. Écoutez ce bruit. Là, Cadillac Eldorado, Pontiac Transam. Et là, celle-là, magnifique, ça j'adore vraiment. Buick GS, ah, c'est une Stage 1 de 1970, je pense. Pas mal. Une petite douche. Alors là, ça, je vous le montre. F250 Super Duty attelé à la Caravane Extreme. C'est là que tu pouvais acheter tes hamburgers pour manger à midi. Et là, ça fait un sacré attelage quand même. Il fait à peu près 6 mètres de long. Et malgré tout, on n'entend pas. Et je pensais que c'était un diesel, mais non, c'est un essence. Incroyable, gros attelage. Ça, c'est les gros blocs. Et là, on a un Dodge, je pense que c'est un Dodge de la Seconde Guerre mondiale. C'est cool de voir des trucs bien variés quand même, pas voir que de la Mustang, que de la Camaro. Là, je vais vous montrer un beau off-road. Ford Deluxe V8. C'est magnifique ça. Petite peinture satinée. Là, il y a du boulot encore aussi, on dirait pas, mais tout est lissé. Et là on a une bulle spéciale qui est, je crois, aux alentours de 49 par là. Ah, c'est beau ça. Là on a la Cadillac Eldorado Biarritz. Vraiment très belle, un piton. Alors ça, pour partir en vacances, c'est fabuleux. Qu'est-ce que c'est? Ça, c'est un peu dans l'esprit de l'Excalibur. C'est une Zimmer, voilà, basée sur une voiture des années 80. Là, comme ça, je dirais que c'est basé sur une Lincoln, mais je suis même pas sûr. Ou une Ford, peut-être. On voit à l'intérieur que c'est très 80. Il y a les reflets quand même, mais bon. Et voilà, encore de la Cadillac Eldorado. Ah pardon, c'est pas une Eldorado, celle-là c'est une coupée de ville. C'est très long, c'est plus long que l'Eldorado. Et c'est pas la même forme, c'est pas la même coupe, tu vois, la lunette arrière est totalement différente. Et voilà. Ah oui, il y en a d'autres que je dois vous montrer. Ah, on a une Celica GT des années 70. C'est marrant ça, c'est la Mustang japonaise. Mustang, pourquoi je dis Mustang? Parce que, regardez. Et là on a une Corvette C2, c'est un sensor de Bobby, l'organisateur du Rock'n'Cars de Davor. Elle est assez sympa celle-là, un peu modifiée. Et là on a une Camaro Z28 de 1978. Alors facile à reconnaître, les 78 aussi. Elles ont les pare-chocs en plastique, en fibre, comme ça, avec les gros feux. Mais elles ont encore le tableau de bord de la 77. Voilà. Et pour finir, une Firebird de 1969. Alors celle-là, là aussi, il y a du beau Pro Touring. Tu peux voir au freinage, tu as rien qu'à l'arrière, 4 pistons Willwood. À l'avant aussi, tu as du Willwood. Et là on voit pas, le capot est fermé, mais quand tu ouvres le capot, il y a un 496 cubic inch avec double injection dessus. Voilà, enfin c'est pas de la double injection, c'est deux carburateurs à injection. Voilà. Allez, voilà les amis.
J'espère que cette petite vidéo one shot vous aura plu. N'oubliez pas de partager, de vous abonner si ce n'est pas fait déjà. Et on se retrouve très bientôt pour une nouvelle vidéo aussi, un nouvel épisode d'American Trip. Voilà, allez, bye. Moi je vais rentrer parce qu'il va pas tarder à pleuvoir. Quand je l'ai... Pas loin, hein, quand je l'ai connu.